Your problem is that you are saying you don't want colonialism, but you embrace the borders that were brought by colonialism here. Amen. There were no borders here. They don't have borders in Europe. But when it comes to us, they say, no, you must have borders. Why? The division of Africa is what makes them thrive. They thrive on the division of the African continent. Can you imagine the minerals of DRC combined with the minerals of South Africa and with a new currency based on the minerals? What we can do to the dollar if we become a United States of Africa with our minerals alone? We can collapse the dollar. We can collapse the strong pound that is based on gold, yet they don't have a gold mine. So why do you allow such things? Palinkani many ma-Africans sitimagamba enough kani yodi ma countries at the modern state the idea yodi napangidwa pompa ma nation as we know them nation yambia imene napangidwa establish inali after French Revolution 1792 right about there pamene France inaganiza kuti ikhale estate koma poyamba kunali anthu osiyanasiyana oyankhula zankhulo zosiyanasiyana koma it was just the idea that akhale anthu amodzi ndiye malo enaso ku Europe ndi kwina anaona kuti inali idea yabwino nawonso anayamba kupangaso zayani zama nations. Now pali nkhani imene sitikamba kwambiri ngati ma Africans ya mene anagawanirana Africa kuti tikakhale ndi ma countries ngati Malawi, Tanzania, chanchani. Africa anali malo amene azungu anasanafike kuti apange colonize, atapanga colonize malo ena onse ngati India anayi kuti afika kale, koma ku Africa anafika kumochedwa chifukwa choti kunali ma tropical diseases. Ndi amatha kufika mphepete muja ndikupanga catalog map aja, you can see ma map akalekale kuti mbali ndimo lembeka koma pakatipa anayikapo kuti white man's grave. Chifukwa chake tinachina kuti pakatipa azungu amene amapita ambiri amafa chifukwa cha malungo among matenda ama tropical regions. Komanso ena amaphedwa ndi ma indigenous people anthu amomo ndi mikondo yanchani ndiye anali ngati malo a mystery anthu amaopako fikira na chama late 1800s pamene King Leopold waku Belgium anapita kapempha kwa anzake makosana muli ndi makoloni ambiri andigaireni kuno makoloni ena tikhale nawo, so anzake anamukanira ndiye chifukwa kuti anali desperate anapanga kuti kupita ku white man's grave kuja kumene azungu ambiri amakuthawa kuti, so anapanga invest of course ndi support ya anthu ena ndikupeza kuti nkhani zazimafika kuti azungu ena amapita kukafufuza kuti anthu amasurvive bwanji matenda ngati malungo a then anapeza kuti anthu amayeza mitengo kuitenga mitengo ijo pita nayo ku Europe ndikukapanga develop quinine. Ndiye quinine atamanga develop quinine ndamene anapangisa kuti azitha kupita white man's grave kuja pakatikati pa Africa paje. So Leopold ndamene analenga loyambirirako gulu loyambirira kupita ndi I think amadziwa zamalo apakati paja anadziwa kuti pali mamineral ambiri ndi apa ndeti ikapo malire pamenepa pa Congo paja nchifukwa Congo ali wankulu Congo anapangidwa establish chifukwa cha minerals amene ali ku Congo chifukwa yoti amafuna kuti apangepo exploit azingotenga ma resources for ma countries ama colonizers. The reason amapita kumalo ena ake ukapanga colonize amafuna akapanga extract ma resources chifukwa their societies were amakula ndi society kamakula imafuna zambiri, imafuna energy, imafuna chani ndi amafuna zakatenga malo ati for that's how the world works, the exploitive system. Ndi JSN ndi banja langa ndi JSN ndi ndani. The idea of a nation is a failed idea chifukwa choti maboda muja tikamaona pamapo matimadula kuti awo Malawi malekeza koma ukapitapo zenizeni anthu aja ndi amodzi sumadula nzere kuti anthu akulekeza apo anthu amakhala kuti abale awo alitsidya ilo chani koma chifukwa kuti mutu mwathu timakhala mutu kwambiri tinabwera ma idea ama state. Now kuyamba kwa Leopold kutenga pakati pa Congo
ena anayamba kudabwa kuti iwe kudu kunjoya kumene kukutaniko kumene. Ndi ife oti anapanga discover kwenini amene amateteza ku malungo samafaso ambiri anabwera ndikumazatenga malo ena ku Africa kucha ndi anagawana ena kutenga uku ena kutenga uku ena kutenga. Koma establishment ya ma countries ku Africa sanayike kuti ithandize anthu, anayika ma system oti they should be able to exploit my mineral resources using local people. Then time ine leopo ama anali ku Congo anapanga set system yoti maloko za Congo amakhala ku East Congo mene kuli ma minerals ambiri adani azigwira ntchito mamaini. Akokana kugwira mamaini anadula mikono millions of Congolese people. Unfortunately, chifukwa ma Americans anali ma interest ena, especially in India. Ku India kuli railway system ya kawawa for they were interested in that country. Cheap labor chan ndana za siyako ku Congo kucha. Left the people desperate. Adula manja ena tantan. So anthu ajanapanga tima functions, tima rebel group, tambili mbini. But there are over hundreds. Mwone chituzi ngati chichi. Osewa timakala itoto ndima rebel groups amene alipo panopet. Ndizo dabwitsa kuziganizirate. Komano mena anayambira anayamba ngati anthu oteteza mzinda. Let's say awachoka kulima minerals anthu ena mabwera atadzatenge malo aja amapha anthu. Ndi chifukwa anakafuna kuziteteza amapanga tima group totetezana. And concept imodzi inafika ku Malawi timati concept ya Banyamulenge. Banyamulenge paja taija kutamba vuta kuba ku Malawi timatenga anyamata muhudu ndi kuwapasa udindo taziteteza hudu ija usiku. Koma zinapezeka kuti anyamata ena amagwisa ntchito advantage yawo yoyenda usiku koma aberanso anthu ena. So Banyamulenge ija zina la Banya ndi la ku Congo ndi rebel group imodzi out of the hundreds of rebels amene ali ku Congo. Ndiye anthu aja amati akayamba ma services oteteza anthu ngati vigilante timatene amapeza kuti amakhazika ndi kupanga establish tax systems anthu amapasa amatolera tax kwa anthu sinakunebe government. Rebel group mu 25 rebel ku Lilongwe, rebel group ina ili ku Pakanengo choncho ndikuti uyende ukafike down ndikuti upereke tax pali ukamadusa paliponse ngati uli ndi nkhuku 12 ndikuti ukamadusa paliponse siye nkhuku imodzi. System imene iko mpaka panopa kuti anthu akafuna kuyenda they are supposed to pay ma rebels akamayenda. Kuli ma system oti government silowelerapo. So kwasiya kwa anthu aku Congo anthu oti anakagawana Africa 1884 ku Berlin ngati keke. Anasiya ndi ma systems olephera anayamba kumapanga what it took kuti apange survive up to today.